Bari i be kiiroo le fayi kaŋ, kiiroo taata wo fanaŋ buŋ, wo fanaŋ faata in the same day, wo Senegalese faata luŋ meŋ on Thursday. So, bari boo naata, n naata kibaaroo meŋ soto jee, boo meŋ ye a buŋ, a ye a buŋ ne siiɲaa saba. A ye a buŋ a buloo to le, a ye a buŋ a kono to, a ye a buŋ a siŋo to. Bari at the end, biriŋ boo ɲiŋ naata faa, boo, sulaa meŋ ye a buŋ, sulaa ɲiŋ naata nimisa le. N baadiŋo, Ablaye Balde, miŋ jiyo dooyaata Libya, aniŋ Yusufa Dibasi, wo miŋ jiyo dooyaata Italy, n be duwaa kafu la i bee. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le ka naa. N baadiŋo, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke, n be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo booriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe to fo ka pare, ali ye a make sure ko a kata, belendiŋo meŋ ka tara jee n baadiŋo, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, i te ke la moo labaŋ ti, meŋ be video juubee la n baadiŋo. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Yusufa Dibasi, wo keta Gambia diŋo le ti, meŋ bota Basse Danfa Kunda n baadiŋo, wo le miŋ jiyo dooyaata bii Teneŋ luŋ, September karoo la, tili 14 n baadiŋo. Ate banta Italy le, saatewo miŋ i ka a kumandi Torino n baadiŋo. N be duwaa la baake Yusufa Dibasi ye, aniŋ ka kontondiroo futandi a la dimbaayaalu muumee bee, aniŋ a niŋ minnu be ɲoo kaŋ Italy n baadiŋo. Ibrahima Dramé be kuma soto la, a be miŋ fo la wo kuwo to, aniŋ Abdoulaye Balde, wo keta Senegalese le ti, bari kibaaroolu fintita ka a je ko Gambiyanoo lem, i ye a buŋ kidoo la Libya kono. Bari wo kibaaroolu maŋ sahaa, meŋ sahaata wo lem ɲiŋ ti ko a keta Senegalese le ti, anduŋ i ye buŋ saŋaraliŋ baa le ke a la n baadiŋo. Diyaamoo te siyaa la kuwo ɲiŋ to, n be Ibrahima Dramé bula la, a ye kumoo miŋ soto ka a fo kuwo to. N be a fo la Libya saayiŋ teŋ n baadiŋo, Gambia diŋolu minnu bi jee kantu, n be a fo la a bataa warata, a niikuyaa warata, bari n be ɲiŋ saŋo kontondiroo futandi la i ma, aniŋ i la dimbaayaalu, ala baraka. N baadiŋo, n be miŋ ke la, n be Ibrahima Dramé bula la, a ye kumoo miŋ soto kuwo to, a si a fo. N be a fo la kayiroo kanoo fafaw, Gambia kono, aniŋ Gambia bantala, Gambia diŋo be daa wo daa aniŋ Gambia diŋo tanoo, ali maa kayiroo ke la i bee, soko Libya bankoo kaŋ n baadiŋo. Yeah, assalamu alaikum. Jiibeerilaalu, ŋa moo bee kontoŋ, meŋ be jiibeeroo la saayiŋ teŋ, ali la dindiŋmaa le mu, ali baadiŋmaa le mu, Ibrahima Dramé. Moo wo moo ka UDP TV and Media nooma, ŋa i tentu, ŋa i jayi baake. So, n lafita some quick update wo le ke la jaŋ, maybe, kunuŋ niŋ moo jamaa ye n nooma n na page o kaŋ, aniŋ UDP TV and Media la page o kaŋ, sorry. Ŋa safeeroo ke jee ka a yitandi, kunuŋ ko, sorry, on Thursday, i ye fondinkee doo buŋ, ŋa kibaaroo ɲiŋ soto ko Gambiyanoo le mu, i ye a buŋ saba, i ye a faa. Ok, niŋ moolu naata diyaamu a la kuwo la le, fondinkee ɲiŋ na kuwo la. So, mennu ye a loŋ ko i be underground jee, niŋ i ye ɲoo moyi a la kuwo la baake le, fondinkee ɲiŋ be jee. Yaa, hakatu, ok. Yaa, aniŋ bii fanaŋ ŋa niikuyaa doo soto, miŋ ye a loŋ ko Gambia fondinkee le mu, miŋ ye a loŋ ko, n si a fo noo in 3 hours back, ate fanaŋ banta, a be Italy, a be in Torino. Dukum, wo fanaŋ keta ɲiŋ niŋ suuloo ti, niikuyaa ti fanaŋ, n be a fo la Ala maŋ neema niŋ kafara ke la taala ɲiŋ bee. Ok, the first point o, n be meŋ fo noo la daŋ, wo le keta, fondinkee le mu miŋ ye a loŋ ko, a too mu Abdoulaye le ti, Abdoulaye Balde. Abdoulaye Balde ate mu Senegalese le ti, originally. Bari boo ɲiŋ, ate niŋ Gambianoolu le be liifiriŋ ɲoo kaŋ. Bari so kunuŋ n naata kibaaroo meŋ soto, i ye a yitandi n na le ka a fo boo ɲiŋ, Gambianoo le mu. Bari well, boo ɲiŋ maŋ ke Gambianoo ti, bari komi ko, ate niŋ mennu bee be sabatiriŋ ɲoo kaŋ, niŋ mennu bee be liifiriŋ ɲoo kaŋ, wolu bee mu Gambianoolu le ti. So, a niŋ Gambianoolu le be ɲoo kaŋ, bari a la originally is a Senegalese. Boo ɲiŋ too mu Abdoulaye Balde le ti, a be liifiriŋ Sabaa le. A be Sabaa daameŋ, i ka a fo jee le Murusuku. A be liifiriŋ Murusuku le, boo ɲiŋ be dookuwo la. A be dookuwo la Sansitéro to, so a ka sansi waafoo le ke to, petrol station o to dookuwo la, a ka sansi waafoo ke wo le to. So, a be sansi waafi dulaa le, sulaa le naata, sulaa boo ɲiŋ biriŋ a naata a niŋ a la motoo, a ko a ye lafita sansi fuyeloo le. So, a ko a ye, ok, a ye fuyeloo waafi a ma le already, fo a pareeta waati meŋ, So, Sula ye a ɲininkaa fueloo ɲiŋ price o, ko a la price o ɲiŋ mu jaŋ le ti. So, Bo ɲiŋ ye price o ɲiŋ fo Sula ɲiŋ ye, ka a fo a ye ɲiŋ ne mu price o ti rek. Sula ɲiŋ naata a yitandi le ka a fo ate maŋ wo price o use. So, Bo ka meŋ fo ate ye, ate maŋ wo kodoo use. So, the only thing, a ye meŋ fo, a maŋ feŋ wo feŋ niŋ ke noo, the only thing he do is, a ye kidoo le, pistoli le bondi doroŋ ka Bo buwo a buloo to, ka a buwo a siŋo to, ka a buwo a kono to, a ye Bo faa. Understand? A ye Bo ɲiŋ buŋ ne siiɲaa saba. I muru suk saba. Sabaa wo Bo ɲaa le, meŋ bii moo jamaa be jee, mennu ye a loŋ ko juubee la, moo jamaa maŋ sabaa loŋ. Bari Gambiyanoolu, n si a fo noo three quarter, sorry de, Maakaŋo, ŋa a loŋ fo Maakaŋo. Samaa le be naa kaŋ na jaabi, semboo wariŋ baake. So, sabaa Bo ɲaa, itelu mu problemoolu le ti, sako moo fiŋolu niŋ meŋ ye a loŋ ko, moo fiŋolu mennu be jee, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Caadiyaŋolu, i ka a fo meŋ Tuaregoolu, sorry, Tuuboolu. Tuuboolu niŋ itelu niŋ Arabikoolu, itelu fanaŋ buka beŋ. So, ɲiŋ tribal war ka tara i teema jee. Problemoo doroŋ. On that Thursday, wo Bo bulu meŋ fanaŋ, there is another victim also, meŋ ye a loŋ ko is an African, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ Burkinabè le ti. Wo aramisa luŋ kiliŋ, i be guard kidoo le be i bulu teŋ doroŋ, because on Thursday jamaa in Sabha and Tripoli, doolu taata teŋ de, i be bulaalu ka kidoolu fayi teŋ, weekendoo teŋ. So, moo doo fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko Burkinabè le mu ate ti, i ka a fo Asir. I ye wo fanaŋ, ko moolu le be kidoo fayi kaŋ, instant wo ka i mee taw ka a buŋ, bari i be kidoo le fayi kaŋ, kidoo taata wo fanaŋ buŋ. Wo fanaŋ faata in the same day, wo Sénégalais faata luŋ meŋ on Thursday. So, Bo naata kibaaroo meŋ soto jee, Bo meŋ ye a buŋ, a ye a buŋ ne siiɲaa saba. A ye a buŋ a buloo to le, a ye a buŋ a kono to, a ye a buŋ a siŋo to. But at the end, biriŋ Bo ɲiŋ naata faa, Bo, Sula meŋ ye a buŋ, Sula ɲiŋ naata nimisa le. So, because on Friday, i ka guard Bo kumandi le ka i hakke daani, ko saayiŋ teŋ Bo ɲiŋ a lafita, ate si meŋ ke noo, niŋ a tara a be a compensate noo la, a be kodoolu dii la a la moolu la feŋke to. Bari so, i ye a loŋ, i ye moo meŋ muta i ye a faa, i ye moo diŋo faa, i ye moo la diŋo moo muta i ye a faa. Sansi fueli kenseŋo, because saayiŋ teŋ ite lafita kodoo joo la le, because i ye wandi diŋo le niyo bondi, nafaa te wo la. Because moo ko i ye, i niŋ a maŋ soŋ kaŋ, i niŋ a maŋ feŋ wo feŋ niŋ, i ye fueloo le saŋ, a be dookuu, a be a la dookuu la, a ko i ye fueloo miŋ naŋamu kaari le ti. So, the only thing, ite ye meŋ fo a noo, i ka a fo, ite ye i yitandi a la ko haa, ite maŋ wo fueloo saŋ. So, ate ka meŋ fo, i ka a fo ate wo le taa, i ye a buŋ wo le la doroŋ, i ye a faa. So, Bo ɲiŋ ŋa kibaaroo meŋ soto ɲiŋ, a niŋ Gambiyanoolu le be live-riŋ. He is living with even my one uncle, meŋ ye a loŋ ko a keta Khalil Jabi. He is living with that boy in the same house for 1 year. So, biriŋ kunuŋ, ŋa communication soto jee le, niŋ moolu diyaamuta jee on the ground. Bo ɲiŋ faŋo naata a baadiŋ in Sabha jee in Libya. So, nene be jee, Bo ɲiŋ meŋ banta, a too mu Abulai Balde ti, a maŋ ke Gambiyanoo ti. So, komi ko ŋa kibaari foloo meŋ soto ɲaameŋ rek. Komi ko ŋa a yitandi ka a fo Gambiyanoo loŋ, bari a maŋ ke Gambiyanoo ti, and a la family is aware of it. A la family naata a kalamuta le. Komi ko Bo ɲiŋ, ate Sénégalais le mu, bari a niŋ Gambiyanoolu le ka taa, a niŋ wolu le ka i la kuwo bee ke, a niŋ wolu le be buŋ kiliŋ. So, Bo ɲiŋ kunuŋ ko, sorry, Bo i naata a buŋ ne a faata, so i naata a baadee jee le fanaŋ. So, wo le be jee. So, another Burkina Faso fanaŋ, Bo fanaŋ naata, wo fanaŋ naata faa in the same way le, because gaalu be kidi fayoo la, kesoo taata buŋ ate fanaŋ fee in Thursday, wo fanaŋ Burkinabè le ti, moo fiŋo ne mu a fanaŋ ti. Wo fanaŋ faata wo le kono. The other issue fanaŋ be jee, bii teŋ ɲiŋ somandaa, just about 3 hours back, ŋa fondinkee doo soto Gambia, fondinkee le mu, dindiŋ dindiŋ ne mu, meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo le mu. A fanaŋ banta bii. Kunuŋ ko we have another victim, meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo le mu, meŋ fanaŋ banta Milano, bii fanaŋ. It's getting worse. Saayaa le mu, nte buka a loŋ m be a fo noo la ɲaameŋ. But every day these things are happening. We are losing young people every day and night. Because hani Bo meŋ banta bii, niŋ i ye a la history jiibee, a diyaamoo siyaata. Kunuŋ ko Koba Bo meŋ banta, feŋ wo feŋ nte a la, just suutoo le mu a ka a kono le a dimi, a taata lopitaanoo to, somandaa, what the doctors tell us, i ko a faata. Ɲiŋ Bo fanaŋ bii, the same thing. Saasaa mesendiŋ ne mu doroŋ, a nuŋ kono cukutee le loota jee bii, i ye a kaŋ kula ko a faata le. Well, nte buka a loŋ noo what is the problem. Fo Italy doctor loŋ baŋ? Fo what is what, nte ke maŋ a loŋ noo. But we are losing young, there are young, many Gambians, meŋ ye a loŋ ko they are losing their life every day and night. A keta kuu le ti nte, a keta nte ye suuloo le ti. Aduŋ ŋa moo jamaa baa le fanaŋ je jee, meŋ ye a loŋ ko i ye suuloo soto a la baake, meŋ ye a loŋ ko nte siifaalu le mu i ti, meŋ ye a loŋ ko fondinkee dindiŋolu le mu i ti. So, well, ɲiŋ mu moo bee la kuwo le ti. We, migrant in Italy, they are not safe. We all know that. M maŋ a loŋ meŋ mu problem, nte ke maŋ a loŋ meŋ mu problem o ti n ye. Wait, fo n na mansakundaa le be n deemaa la baŋ, ka a loŋ muŋ, what is the solution baŋ? Fo ntelu la mansakundaa ɲanta n deemaa la moolu to baŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲanta a soto la Italy bankoo kaŋ baŋ, meŋ be loo la migrantolu ye baŋ? Because Gambia niŋ i naata a jiibee tooɲaa, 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 Gambia, how many thousand of thousand of thousand of migrants le be laariŋ in Italy? A siyaabaata le. We have thousands of migrants. Last time, Baji, we have 36,000 of migrants in Italy. Meŋ ye a loŋ ko Gambianoolu le mu. Gambianoolu maŋ represent faŋo soto Italy. Niŋ i taata Senegal, any big city in Italy, i ye Senegal tara jee, i ka Senegal la councillor tara jee. Gambia councillor, we councillor kiliŋ ne be m bulu, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Martin. A be in Milano le, niŋ i ye a call saayiŋ saayiŋ, hani saayiŋ saayiŋ, niŋ ŋa a call, n na telephone be kuma la, fo a ye kuntaa, a te a cika la. So, Senegal, any big city, from Sicilia until to Milano, i taata anywhere, any big city, i ka Senegal, i ka moo tara jee le meŋ ye a loŋ ko a ye i represent. A be looriŋ le banku diŋolu ye. But we the Gambians here in Italy, Gambianoolu moo soto noo. Gambianoolu be bataariŋ baake. These days, if you are seeing, maybe jamaa be jee maŋ tara a kalama. We have some accident last week. Ŋa kibaaroo fanaŋ soto, there are two Gambian meŋ ye a loŋ ko i foota i niyo la in Mediterranean Sea. M be duwaa la wolu fanaŋ ye, Ala maŋ neema niŋ kafari ke i ye. And we have many, lot of Gambian souls mennu ye a loŋ ko i naata saayiŋ teŋ in Marsala. Marsala, I don't know, a be in Sicilia le, maybe moo jamaa si a loŋ noo le. But now teŋ, aniŋ there is a one place also called Portopalo. Another city, I forget the city, but I know the city. Saayiŋ teŋ, there are many migrants. Meŋ ye a loŋ ko migrantolu mennu bee naata, niŋ i naata saayiŋ teŋ, the only solution Italianolu ka meŋ ke, moo buka taa buŋ kono, i buka kampu dii moo la, because ɲiŋ corona waatoo la, moo buka kampu dii moo la, kampu baalu mennu faŋolu be jee naata. So the only solution saayiŋ i ka meŋ ke nuŋ, niŋ mennu naata doroŋ, niŋ i ye i samba quarantine, if they know, i ka a fo kuuraŋ te i la, fo filiŋ te i la, the only using te i ka meŋ ke nuŋ saayiŋ, i ka i maarii cika, i ka i samba piazza le to, i ka a landi ko moolu be siyaariŋ jaŋ baake le saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko i be laariŋ piazza le to, siloolu kaŋ, i maŋ laa dulaa soto, meŋ ye a loŋ ko i se new migrants, old migrants olu, doolu be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i ye mennu bayi kampoolu kono aniŋ kuu kono. Bari moolu be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko new migrants olu meŋ ye a loŋ ko i naata saayiŋ teŋ, i buka palaasi dii i la. Niŋ i naata i ka tara siloo le kaŋ, samaa le be naa kaŋ. I ka tara jimbaŋolu le la. Niŋ i bota naŋ siloo kaŋ, i bota Libya, moo bee ka futa jaŋ ɲaameŋ, i ye a loŋ, niŋ i futata jaŋ faŋo saayiŋ, i niŋ kodi te jee, kodi te i bulu, domoroo feŋ wo feŋ te i bulu. Moolu be tara, aduŋ this thing, a maŋ ke ka a fo hani moo fiŋo dammaa de, fiŋ sulaalu bee le be a kono. Saayiŋ niŋ i naata jaŋ doroŋ in Sicilia now, what they do, the Italian mansakundaa i ka meŋ ke noo doroŋ, polisoolu niŋ i ye a cika, i ka a samba piazza le to, maanaam paakoo to. I ka a samba paakoo le to, i ye a fayi paakoo to, i ka a la kuu baalu faŋ buloo kono. So, ɲiŋ mu ke kaŋ kuu le ti meŋ ye a loŋ ko jaŋ boysolu moo jamaa baa le be jee a be bataariŋ. The last solution la families, our parents and our brothers, sisters, mennu ye a loŋ ko be suwo kono. Please, ali diŋolu mennu be jaŋ, ali doomaalu mennu be jaŋ, ali kotoolu mennu be jaŋ, stop pressuring them. Kodoo ke n ye, family be teŋ ne, if they pressuring them, this pressuring, ali ka moolu pressure jaŋ ɲaameŋ. I see lot of boys meŋ ye a loŋ ko a ye i dundi problemoo kono jaŋ. Pressure your, i faŋo ye a loŋ ne moo be jaŋ, kayitoo faŋo te a bulu. A be kampoo kono, he's not even living in a good condition. A be struggle ka fo a be kuwo kundiŋ, ite fanaŋ be suwo kono, ali maŋ pressure dii a la. Family la kuwo kundiŋ naata. Atelu fo moo wo moo niŋ problem wo problem naata, ali ka problem wo la. I see lot of boys, wallahi billahi tallahi. I see lot of boys olu mennu ye a loŋ ko at this moment, i be problemolu kono. I maŋ tara problemoo kono fo feŋ na fo family la pressure. Moo 10 te tara noo la suwo kono, family kono, moo 20 be suwo kono, ali ye a fo moo kiliŋ ne be jaŋ, a naata jaŋ, kayiti te a bulu, fo feŋ te a bulu, a maŋ tara dookuu faŋ na, contrat te a bulu, a maŋ tara fo feŋ na. Family moo 10, moo 20 niŋ feŋ, ali bee ye a la pressure loo moo kiliŋ kaŋ. Niŋ a maŋ a ke noo de, doo be jee a be a mali la, a be taa kuu le ke la meŋ ye a loŋ ko a maŋ a ke. This thing is getting, a be boolu moo jamaa le batandi kaŋ, a be jamaa dundi kaŋ problemoo kono. Please, let us stop pressuring ŋa nna boolu, stop ka i pressure. Moo maŋ futa meŋ to, a maŋ meŋ sii noo foloo, niŋ a ye a soto, moo wo moo niŋ naata jaŋ, i bee naata ɲinindiroo le la, niŋ ŋa a soto, m be a ke la moolu le ye. Janniŋ m be taa, m be a ke la dulaa koteŋ, nna family m be a ke la wo le. But the family ka pressure meŋ laa boysolu kaŋ jaŋ. Wallahi billahi, I see lot of boysolu mennu ye a loŋ ko pressure ɲiŋ ye a loŋ ko a be batandi kaŋ baake. This is the only thing n lafita meŋ fo noo la. Comme ko wo le mu doroŋ, n lafita moolu update la wo le doroŋ. Boy meŋ banta in Sabha, a maŋ ke Gambianoo ti, Senegalese le mu, Abdoulaye Baldé. So, boy ɲiŋ a banta, i ye a buŋ kidoo la on Friday le. So, on Thursday, sorry, on Thursday le i ye a buŋ kidoo la, a be fuel waafoo la, a faata le, instant, i ye a buŋ ne siiɲaa saba. So, another day, another victim also is a Burkina Faso, Burkinabè le mu ti, wo fanaŋ buŋ the same thing, wo fanaŋ faata le. So, bii we have another Gambian meŋ ye a loŋ ko a bota Danfa Kunda le, meŋ ye a loŋ ko a be living in Torino le. Sorry, a be in Swiss, a be Sweden le, bari a ye saafee neŋ Italian document, so a naata kayita faliŋolu la jaŋ, saasandi ne ye a muta. So, but unfortunately today, bii n naata kibaaroo soto ko a banta le, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Yusufa Dibasi, originally from Basse Danfa Kunda. Bituŋ m be a fo la, taalaa ɲinnu bee Ala maŋ neema niŋ kafari ke i ye. Ntelu mennu tu jaŋ, Ala maŋ taa niŋ taalu jamfa la ɲoo la. Atelu jiibeerilaalu fanaŋ, ŋa ali bee tentu, mennu ye a loŋ ko mennu be n follow kaŋ UDB TV and Media, aniŋ Give Thanks TV YouTube, bituŋ ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka, ali baadiŋ maa le mu Ibrahima Drammeh.